Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no coj nej los saib nyuj. Tus nyuj no yog tus aw tam sim no pub rawv yog tus kwv na, tus no na. Yog ib tug nyuj paub kub zoo tas zog thiab, tab sis mas cov tus no txawm tau tus kub tsis ntev li tus aw na, tus no nws tus kub luv zog, tab sis mas tus nyuj lub cev yiag thiab tej zaum nto los tus no tseem tawg loj zog tus aw na. Zoo nkauj tas zog na tus no na. Nyob pem tshav no xwb twb yeej pom nrau raug kub puav lawm, tab sis mas ib nyuag xiam dais tias tus kub nws tshwm tau luv zog me ntsis lawm xwb. Yog tus kub tshwm tau ntev li tus aw mas xyov tej zaum tseem keej tshaj tus aw tam sim no ntawd na. No na, yog lub cev nyuj tiag tiag na tus no na. Tus nyuam txaij pliag pem no yog dais dub na, dais dub cov xwab na, dais dub no moos na, cov xwab tus nyuam txaij pliag no na. No yog ib tug nyuj loj cev zoo tas zog na ib tsoom phooj ywg. Tus no hais txog qhov yuav muab muag tam sim no tsis tau kam na. Yog nws tus kub txhob luv tej zaum yuav keej heev na tus no na. Yog ib tug nyuj loj zoo nkauj tas zog na. Yog hais tias nyuj muaj kaum tawm xyoo kiag ces tus kub ntshe tsuas yog muaj li ib dos thiab ib xib los li cas ntawd xwb na tus no na. Ib dos ib xib uas ib dos ib noos ntawd xwb na, tus kub yuav tsis ntev heev. Nej saib li no xwb los nej yeej paub tias tus nyuj kub yeej tsis tshua ntev pes tsawg na. Tab sis mas yog tus nyuj loj, paub zoo nkauj, tw zoo nkauj kawg kiag nkaus li na. Yog tus nyuj sab seej xwb na, nyob pem tshav xwb tab sis mas cab caj dab xwb nws paub nws mus zoo kawg kiag li na tus no na. Zoo nkauj tas zog li. Ntawd hnub no coj nej los saib nyuj li no xwb, muaj zaum peb mam sib ntsib dua, peb mam sib ntsib dua na.